Pada zaman dahulu, di negeri Serindit Jaya, hiduplah seorang pemuda miskin bernama Awang Nila. Ia tinggal di tepi hutan dan mencari kayu bakar. Semoga aku dapat banyak kayu bakar ya hari ini. Hah? Suara apa itu? Awang Nila mengikuti suara itu dan menemukan seekor burung kecil bersayap biru. Nila permai Maaf Awang yang Nila, aku terjatuh. bukanlah burung biasa. Aku adalah putri dari kayangan yang dikutuk menjadi burung. Mintalah satu permintaanmu. Tidak menginginkan harta, aku hanya ingin rakyat di negeri ini hidup sejahtera. Engkau berhati suci. Mulai besok, setiap langkahmu akan membawa keberkahan bagi rakyatmu. Lihatlah, tadi tumbuh subur semenjak Awang Nila lewat di sini. Benar, semua berkat Awang Nila. Kabar ini sampai ke telinga raja. Namun, sang raja menjadi iri. Menurut saya kita perlu membunuh burung damai biar rakyat tidak sejahtera. Nila permai ada semalam datang ke sini. Raja mengutus para prajuritnya untuk mengurungmu, dan kini aku datang untuk menyelamatkanmu. Ini sudah saatnya kamu kembali ke kayangan bersamaku. Burung membawa Awang Nila terbang ke langit dan menghilang. Sejak saat itu, Awang Nila tidak pernah terlihat lagi. Namun, tanah Serindit Jaya tetap subur, bertanda bahwa Awang Nila masih memberkati negeri dari